Tai ba vefera o le nei ba nga le have fe mai le have besela le ale apa ya o ka bena on fa fo mai per ta tu tu ya ita tu pe senga se fe filo i le fiafi ya a na to ko mai ai nga lu na la tongia a o le te wa tir tu pe le wa ta tu no le tu la ono na tu ta tu te ma set fo le o ta tu te fo ya mai fanua pe un tabina i vai senga o mistala molango a mese tato malo fa lo ngia le ngata ile le fio fo i fa ulungo le Vaega Maoti Fela'Uaiga ngalo Atinaetetele malo ai te nani lo lo li i meta mai tai o i tutino le o le tato Vaega Maoti tau ia na u fa talo fatu le so fa man malo tato i fa ola Yesu Kristo Ua whai o le tātou potopoto mai le nei aso. Ua vea le tātou Vaega Maoti, wa sui o le tātou malo, e momolia le taulanga. Le tātou tāpau sili, e pati piti aino na alofa, malana pule whasoso. Manatu ala ato e whainisi a tātou tala, e amai ale tātou sauninga. Au le nei tūla, ia e atia ule ava ma le whaaloalo tele, o te walau atuai lau sunga le taitai, walau au waa. I lau fionga whaafunu tu manuwao e vile whalifatu. Mo le amataino le tātou sauninga le nea fiafi. Whaftai. I nā whiliwhilia o tau le aso nei po ai tō te awauna iai. Awa o Fela'Uaiga mātou te au na ia Iova. Ho mai tātou tapu ai whatasi le tua. No mātou ta mai o le langi. I le nganga o le whaaloalo, ma le minga o tele. O mātou toia whea i la ua fio i le nei tu la fiafi. Whaftai ta mā, i le soifua ma le ola o mātou taitai ua mwhai o na mātou whaatasi. Ai ua mātou ta talo wha mule mole,
I le anganga pa ia se ia mafutaina I mātou. E wha malama ma musu ia I mātou. I upo wa fionga pa ia o le a mātou wha soa iai. Wa mātou o le atuai le soa whamamalo Yesu Keriso. Amen. Le asoso ma le veinga o le atua le alangiina le pulenga o malai va lele I le tūlau e 5 ma le wha o le tusipesa o le kalesia Yesu Keriso o le upa ia o aso e ngā tai. A mai a le pese o le whaitauina o le awhionga pa ia le atua o le a whaitau lea e le sui o le purisili o le company vaa a le pifala. A mai a le whaitauina o awhionga pa ia le atua so ai ma le isi vi inga o le atua ma le tūlau e 5 o le tusipesa le ekalesia e whakasa o le ausuia le malosianga tau e le tise. A mai a le pese lona lua o te talo matalo sanga o le tatalo le whaafitai o le awhale o ina lea le awhionga I a tawhisi le whai I piniu Filipo o le pule sili o aunanga o waa Samoa. O le tatalo o whaato e senga o le sui pule sili mai le whalapatonga o waa Samoa. Ma le tatalo o mana onga o le awhafonga ina lea e le susunga papali I Australia tanuwasa o le sui pule sili o pulenga wafu mataulanga.
le whaitau ina o a fionga pa ia lo tātou watua. Le tusi whaitau filifilia mo I tātou le nei tula afi. O maua mai lea I le mua tupu I lona mata upu e se fulu ma le fitu. A le whai upu e valu se I whaangata mai le se fulu ma le ono. Mua tupu lona mata upu e se fulu ma le fitu. Whaitau ina mai le whai upu e valu se I whaangata mai le whai upu e se fulu ma le ono. O lea o whaitau ina. O a fionga pa ia lo tātou watua. Na o mai ai leo le a fionga le ali ia te ia. Ua whaapea mai. Tula ia oe. Ma e alu I sarefata. O le a aio saitonu. Ma e nofo ai. Whaauta. Ua o whai atu I le whawhine o iai ua oti lana tani. Nā te whawhanga ia te oe. Ona tūla I le o ia maalu I sarefata. Wo o ia I le whaitoto o le a ai. Whaauta. Wa ia I le whawhine wo oti lana tane. Lo o whai whawhie. Ona wala au le o ia te ia. Wo whaape atu. Se e au mai sina wai titi se ipu. So uinu ai. Walu o ia e au mai. Ona toe wala au ai lea o ia te ia. Ua whaape atu. Se e au mai lo lima se fasi a reto mau. Ona tali mai lea o ia. O lo soifua lea li I lo watua. Ele ai se potoi a reto ia te au. Ua nao le luutanga o whalawa I le kate. Masina suau I titi le whangu. Whaauta. Ua o whai nei whawhia se lua. Ina ia o walu. Ma o tunu ai ma ua masi au tamatani. Ma te ai. Ona ma oti lea. Ona whai atu leo e lia ia te ia. Aua e te whewhe. Aluia. Ina e whai ale mea na e whai mai ai. Ai mua na e whai se potoi a reto I titi ma. Ma au mai ai a te au. E muli ane ona e whai alea ma o lua malau tamatani. Awa whapea ona whetalai mai o le atua Israel. E le uma le kate whalawa. E le whai titia le sua u I le whangu. Se ia o I le aso e fua ina mai ai e le ali I le ua I le lau e le ele. O na alu lea o ia. Waia whai e tusa ma le upua e lia. Wala tou a ai. O ia. Ma e lia. Malona a inga. Ua tele asu. Sa le uma le whalawa I le kati. Sa le whai titia fo I le sua u le whangu. E tusa ma le a fionga le atua na whai atuai e lia. Ua mawai ia mea. O na mai ai lia o le tamatane a le whawhini. O le matai o le a inga. Sa tele lawalo na mai. Wa I uai na le toe. Iai se mānawa I a te ia. Whamanuia te mai le atua. Le whaitauina o ana fionga pa ia. Ma ia tu maua tu pia I a te ia lana lava vi inga nei se ia o I le whaavavau lava. Amen.
Tātou whamawalalo I luma o le atua le tatalo. Ua tala mai le langi le mamalu o la ufio. Ua whalia foi e le vani monimo ngā luenga mamana ua ao le alie le atua lo mātou tama. O le atua mamalu, o le atua mamana, o le atua sili ese lava la ufio. O le atua mai le vavau e o atu le wha vavau. O lawa fia foi na whaia le langi ma le lalo langi. Ma mea uma o atumu ai na whaia lea ilo mātai sau. Ai mulia I le tangata na whaia lea ilo whaatusa. Wa vea ma pale ali o au ngā luenga ma malu. E au ai ono mātou vivi ma wha manu ma sula pea lo walofa ma lo wanga le lei. Wa mātou iai le nei tau a fiafi ma taitai o lo wa tunu. Ai maise le au whai ngā luenga ngā lulue. Se o mātou vivi ma wha manu ina lo suafa. Ono lo walofa ma lo wanga le lei wha alia I le nei aso. Mai lava I le tai ao I le oso ae o le la. Se o mai le nei tau a fiafi. Wale eise mala afe. Ao se tala vale foi e wha popole ina ai o mātou loto I le nei a fiafi wha Atinaetetele. Wha tai o lo manuia sa moa mai lava I o nao. Se ia o inai whana witi. Iou taitai whale malo, taitai whale atunu, taitai whale kāle sia. Le itu vai o tina matamaitai, o le malosi o lo atunu, o tupulanga talavou, se ia o lava I whanau lalo vaoa. E ui lava ele o tuvale malanga le maliu maleoti, e ala I lau vala au pa ia. Ai mātou te vivi I pēa ma whawhetai la o fio. A wao lo manuia le au te tele o lo watunu o Samoa. Mātou whawhetai o no lo watunu. A wao mātou vai I le tele o atunu o le lalolangi le vātau ai o no le oa ma le tamau ainga. E o lava I o mātou uso atua oi o moto o le Pasifika. I whalave lave whale nā atura e a fia ai. Ai whawhitai o no lo marutia pesa moa I o au alofa mo o au angalelei. Mātou whawhitai lea li ia lea tua. O no lo tamau a inga whaasoa mai. E tua I ailo watunu. O le ngātai whale o le vao e sa ili ailo watunu. Whawhitai tele lea li ia lea tua. I lo whaatamau a ina peo sa moa mo na lau whanua. Mātou whawhitai lea li ia lea tua. O no Atinaetetele. Ono le fesoasoani mai o lo wanganga e tūmumusu I o taitai. O manu I ai la mātou wholaunga. Ai maise foi o le anga le lei mai o atunu o lo mātou whai paanga. Ai maise o mātou a inga ai tau malele o lo au mau I atunu me mau. O lo fesoasoani mai whawhitai tele le ali ie le atua lo mātou tama. Mātou whawhitai o lo manuia le tō tele o na I o mātou a inga. O ta ape ai te tono le nei atunu. Ai maise foi o atunu e mamau. E vi ia lava la u fio no awala e fiso tai ai. Ai maise foi o ava noa. E mātou te tala noa ai. Ia ma whaasoa ai lo walofa ma lo wanga lelei. Vi ia lava la u fio. Mātou whawhetai. O lo manuia lau whainga malo. Te pāle mia o le kāpeneta. O minsta lango lango. Ai maise o le whafonga whetalai ma taitai uma lo watunu no filifilia. Le la tau whātonu tonu wholau. O lo manuia ai le sao sa moa malana wholaunga. Ma tau te vivi ma whawhetai la ufio. O no mea sili e te whaalia pēa I lo mātou wola I le aso ma le aso. Whawhetai au a fionga pa ia. Pe ono mātou whaitau ma whaalongo ai le nei a fiafi. O tusi lava I le uma le au ngā e whaatonu e whaapoto e au au e wha. E sa vali ai lo mātou wola. Ia matu mumusu le nganga o la ufio na ia o mātou loa o na sava vali lo fina ngalo. Ala mātou whawhetai sili o le tongi ola o le wha o la tanga na tāpena ina e la ufio ala ia Yesu Keriso. Lo mātou wali ma le wha ola o lo walo pele tōtas. Ina ia mamama ngalo le tanga sala. Aso mātou wala I malo. Pe au mātou whātua tua masala mō wha maoni. Ma te patau la I la ufio. Ia tu mau I la ufio le vi inga. O le wha manu, o le wha netanga, o le mamalu, ma le siri ese. Nei maso umase o I le wha vavau.
Yo va wel mato so swani sili. Lo mato la fitanga I taimi poponga. Lo mato fa o tanga I taimi uma. O pot mai se tu tino le mato malo. Vaega Maoti. O Fela'Uaiga ma Atinaetetele. O a mato tai tofi. Fale malo. Mali fale Faigalotu Mato tuli. Mo mato tangata le ato toa. E te silafia o mato tangata. O mato vaivainga uma. Awa o lo silafanga e ati. E muli tae mai pea I so mato au nanga whaatino. Mga luenga mato te whaia. O lea mato te whaatonga atu ai lo mato te mato taspaia. Ina ia e alofa. Ma whaamangalo mai o mato tangata. I lo matou iai au nanga tu inatu mo sa moa le matou Vaega Maoti. E te silafia o mo matou vaivainga le atua. O au nanga I whemalanga inga ili ea. Sami, lau ili ele. Ai maise o le au nanga mo le tise swa vai ma le ati ina ai o wafu ma ona tangata wheo ai le sami. O ia au nanga uma e matou te whaatu ese atuai ili le ato o toa o na whaatinu. Whaamangalo mai lo matou tautua pa o. Lo matou tustu silima. Lo matou whaalongolongo tinga. Ma lo matou whai ai o ngaluenga ma le vava ai I taimi uma mo se taui. O matou le whamao ni tiute na e walawina ai o matou tangata. O matou whaangalo lo walofa tulipea ma lo tamao ai ngalilingi mai mo matou. Ai mai se le nei tu tino o le au nangal malo sa moa mo na tangata. Ua matou wha mua matou mana o nga whaalalulangi. Ai whaangalo ai le tongi o la sili na e tapena ina mo lo whanau kerisiano. Whaamangalo mai o matou tangata ma lo matou Vaega Maoti atoa. Ia vele maliu o lo watali pele to atasi. Se mata ua le toto li lingi ina ia sau ina mai lo matou potpotonga ili nei tu la. O le whatu e senga le ala tu lo suafa Yesu. Ia maalie ia te oe, upo lo ngutu, maa whauwhaunga o lo loto. Mātou to ele, tu li vai lau fio le nei tu la. Tu atu iau luma o mātou mana onga. Ngata taitoa tasi, a le mātou mālo sa moa. Mātou te mā, o i eo le a mātou suli iai, o lo o i lau fio le upo le ola, ma le manuia. Alo whangia le mātou whainga mālo, le mātou atunu i ona upu whai. Whaafulu mai le langi le lātou tō whā. Ai al, le tino mālolo ina, ma le tō whā mai lau fio. Ave ese le tusilima ma le fuli tuai, ai ia ngālu lue, o lolo pito waa, a wā se manuia o Samoa manantapua inga. Mātou mantua le nei tu la, o mātou tāpenanga le nei māsina, a wā le whamanatuina, o le tuto tasina e tu ina mai a te mātou le mātou mālo, whamamalu mai au a alofa. Awane I whaia mo se vi inga o le mātou ai ia mawalunga pēr le vi inga o laua whiu. Tāpua inga ka le sia fia I tonu o se mātou atunuu alofangia lo mātou tamā ia alu male mana la lātou upu a wā ni a nganga mo o laua whiu ai awane I o lātou whātawa. Lo mātou tamā mana tua mātou tausi Tāpua I mai o mātou whaiva, I ainga, I o I ailo a alofa, whaafoloa lo lātou soifua. Ai ale manuia mai lau fio la lātou tō whaafatalai, e manuia ai o mātou whaiva. Mātou whanau iti, whengai mā o aunga lo mātou tamā, alofangia lo lātou taumu whai, o nā o oe, e mauaile ata mai sili, ma le poto, a wāse lumana I alo mātou atunu. Mātou Vaega Maoti le nei tū lao le whiawhi, whamanuia I eu whawea mataita, alta po inga,
Tamali ima whailaunga e maise le malose o tātou nu olo o iai tiute ese o le mātou nei mtanga luenga. Ia whamanuia o elo mātou tama. Whatu iau luma au alawa ne i whaia lo mātou whātau anau. Ai ia whaia pēa lo whina ngala. Mātou sa une moile nei pō. Tautai oe. Ese ni. Paafa lavea au le ala. Hala whai le tai au mua. Maua pēa le vi inga o elo mātou tama. La mātou tatalo lea. Lofa mai e talia mai. E ala atu le swafa. Lo walo pelo Yesu ke wisa. Amen. Whaftaitele mo talusanga mo lia. Le aso ai ma le isi vi inga o le atua. I le pese e tolu se lau ono lima. O le tusi pesa le e kale sia me tutisi. Le alangina le pulengo sua vai. Amai a ono so lea ma le tatou mafafaunga whale anganga.
E momoli atu le Atinaetetele au fai pese ese mo le tāpenaina le lei o vi inga o le atua. E o mai ai le anganga e musuia wha malama ma wha manino se mawhauwhaunga wha le anganga mo i tātou i le nei tu la fiafi. No le so sa watua na i atu sa wha manatuina ai o le tātou atunuu le aso sa o tina o mawhauwhau. O le vai aso atoa le nei, o le vai aso e whapitoa mo tina. E tofu i tātou matala o tātou tina. E mafuanga fui lea, wa wala uina i o tau e le atua, maamana ia o tau e le atua, ona o ngā luenga, maosi ngā taulanga, anai o tau tina. Hai o te mana tua lava, le aso na mamalanga i masi o tina e wha e hau le kolisi o Samoa. Ua mātau no i vai vase. Ua usavali le nofuanga o lono nofo i tamiti. Ai nofo si o tina i lalo le la au. Ua matalia le whainga loto le natai au. Ua tō lau fo i fasenga. Ina ua maia, sa o tō tamo e lava i lalo le la au, ma o wha maa vai si o tina. O se wha maa vai ngā whainga tā, eisea, ua umisia lo hainga. Whato au tu ua lea o lo hainga, ma si o mato nu o ngā uta vai. O le taimi mua fo i lea, whautu au o mai lava ia pia. Ai o le nā lava tai au, ua whai mapine wha mau, o mea sili ua whai e le atua, mo au, malou ainga. E leilo e mata le loto ua masofa. Ai loa i le loto le alofa. So se mea fou ua ola. E whanau mea i le mea tuai ua foa i le ola. O tātou tina, o i lātou lava, o tulu vao ole ola fou. O leo tu o mawhauwhaunga, whale nganga mo i tātou le nei tu la fiafi. Wa whamatalaina whaapea, o le a apa ale tina whaatuatua. O le a apa ale tina whaatuatua. The rich of a faithful mother, the rich of a faithful woman. Le tina uoti lana tane, i sare fata. E titi lava ni mea tātou te iloa e winga i le neiti nao nu ese. E le i whai loa mai e le tualo na ingoa, po le ingoa foi o lana tama. Ai o le taimi o se onge tele, o na o le leu si usi tai o tangata, na polo ina ai e le tua le perofeta o Elia. Sau i na alu i Sarefata se tulo. Ua uma ono utapena ina se tina, ua maliu lana tane, na te whawhanga i a te oe. Na te whawhanga i a te oe. Whai mai le tala, e alu atu le perofeta, o loo ngā lue le tina. O loo whaiwhawhie, whai alala, a wā, le kuka muli, a wā se la inga muli masi ana tama, ua malo a le onge i tutonu o le ai. Ai, whawhesili, le perofeta, se au maia se vai, wa avatu le vai, so e fesili se a reto. Whai maile tali ale tina ale nei, i le whai upu e se furuma le lua,
o te whaitauina, whapea, o loo soifua Jehova. E le ai, se fasi a reto i a te au. Wana o sina mei titi o le kate o le whalawa mata, masina sua ula i titi, a wā ma ua masi au tama. E whai ai le mātau sa minga muli muli, o na oti lea. O na oti lea. Death at the doorstep of this mother's house. The mother assured the prophet, death will come to them after their final meal. Apeo I na mata ai, le ngaluenga whaaola a lea tua e ala ilana au auna. Aua le fefe, o mai, o e whaile kuka. A vela, au mai mua sa umea ai. O mea e totoi, whai ai se rua mea ai masi au tama. E le longo le leile al wato le tangata e se wha atonu e ilo fale. E te le fia iai. Ai o te wha fetai, i le tinale nei. Ona o le usita ia, o le whaatonunga, ma le polo inga al tangata o le atua. E le ise kuko na taimi, se i kuko e le whawhine pe mo I Elia. There was no social media at that time. Po whea le aonga na aonga ai, pe Yesu na whailonga. Le ai. O le anganga pa ia, le musumusunga, na muli ai, le tina le nei. Whai mai le tala, na usi ta ia malava e le tina le nei, le whaatonunga le perofeta. E lua tausanga mo na tupu, o tali ma lo le whawhine le nei malana tama, i le au auna le atua. 2 years. Imagine if you wake up in the morning, we ma fau. Po le a se kuka o le a whai. Se isu ye se ai, a le au auna le atua. Ai a tato. E le I atoa le toru aso le tangata. Whai mai, e le I vili mai lau whanau. E le I vili mai le lo matua e toni lo pasese, wa whaisina leva na e sau. Le anganga leo le tangata, ese, ma le anganga o le atua. Le tangata wa ato whaina e le atua, e wa aia lana mea whai ngā luenga. O le apa lea, a le whawhine lea, na wha wai le ngā luenga a Elia. Wa mai wa maiti ngā ina le tama le whawhine, seitu lou. Wa amata na whai le whawhine po le tina, le iloa po o Elia ue to e sau ma wha manatu mai anga sala, ua mafua ai le mai o sia utama. Ai le ai. O I na wha ailo ai le whawhine, o Elia o le perofeta a le atua. Ai sea, toi malosi le tama. Toi malosi le tama. What a test of faith. What a test of love. What a test of recognition. And what a test of sacrifice. E te le fia e tausi si tangata ese. E te le fia. Aisea, lua aso. O umale. Le fia. Ai mai se ape atatala atu le pusa aisa. Wale aia ma se mea tausi ai. Ngau tu le wale tu wale aia se tupe. Na o le ita. To mumu. Ai ale whawhine na tō fia e le atua. E wa aila na mea whainga luenga. 2 years and days. Whai ale tautua matavela.
Le tautua le whātua o ia, tausi au auna a le atua. O le ala e sa o ala tātou mea le whai. Wha mua, lau whai ngā luenga a le atua. Ave iai mea sili, e tausi ai le soifua malo ina, o lau whai ngā luenga o le atua. So we are okay, we are doing right. O te fia tala noa I le mea lea, what a test of recognition, o le amana ia. Te leo taimi tātou te oe vai tātou ta maa pale mea. Tātou te watu I le nofuanga le au tafo le lifi. Full of people. Tātou watu I te tono le waiting room. Full of people. Even the VIP room, a lot of people. E te lole meo te ofoi. E maua le taimi e vaai ai e le tamao le atunu tangata nei. That is the spirit of recognition. Hamana ia ona tangata. That's leadership. O te tofi o tau e le tua. Wa vala wina o tau e le tua. Ono o tau tina e peo le tina lea. Peo le tina sa re fata lea. Sacrifice, faith, love, and recognitions bring a lot of blessings. O te molima watu le wha maoni o le atua I ana fola folanga. Tausi ma le wha maoni au auna le atua. Te talo I le atua e mai le wha atua tua. Ona le la. Sa o whaia I le upu lea. Faith is power. When there is faith, there is power. When there is power, there is light. When there is light, you can see the vision. O le ale me tupu pe ale ai se faith. No power, no light. We can't see the vision. And the nations, the village, the community will perish. O te moli mau atu le moni ma le wha maoni o le atua. Le wha maoni le atua I ana fola folanga. A tātou ta talo I le atua. Ia lava fo I le tātou ono sa I e wha atari tari. O le mea nā le tupu I a tātou. Te talo nei e mana o e maua tai au. A o le te talo fo I a tātou. Ma kua advance amana onga. Le ai. E tali a le atua. I nona lava taimi. E rofa le atua. Ia te oe. E rofa ia te au. I le suafa Yesu Keriso. Amen. Le a tātou. Langi ina le viinga whai o le nei sauninga. Wa tā pena lea. E le mta ngā luenga. Atinaetetele le tātou malo.
lo mātou te talo ta mā mo o whamunianga, I lunga o si o mātou ta mā pāle mia ma le kāpeneta. Hai le ngata I lea ulo whaurulunga ma tā ngā luenga, ia mawainga tu mo oti o le mātou mālo. Hai le ngata I lo I mātou umalawa, e iai o whamunianga. Mātou te talo foi ta mā, ha mangalo ia te I mātou. Te leo mātou se o mātou a leo. O mātou ole atua le suafa mamalo Yesu Keriso. Amen. Atolewa titi tata tolini tolanga